Tokol, tokol, tokol. Juluan oleh, juluan oleh, tokol. Suara jok Muris. Beng lah yang dengar. Sedikit lagi, sedikit lagi, sedikit lagi, sedikit, ya. Sedikit, sedikit. Jadi tidak boleh panas-panasan, ya. Tidak ada azan silaturahmi. Ini adalah cinta budaya.